35 bosih ketera bosih na wis mentah begini bosih bekal ketera mentah na baju kadeh na baju ihram ne bau gini bosih bekal na mengangkat melangkahkan kaki daripada rumah na malaikat mendoakan terbakan dia dia balik. Jadi kasa dia kalak haji kali dia berani lagi sanggup memakai kopiah putih. Sanggup dan berani memakai kopiah putih. Jadi ketua adalah kita betul-betul takut, betul-betul tawadu, betul-betul jangan takabur, merendahkan diri. Yang kita i'tiqadkan apa? Membesarkan Allah sebagaimana besarnya. Kata ulama kita begitu. Apabila ni bandingkan, kita bahan perbandingan. Apabila dibandingkan langit yang ke-1, enda langit dah, kata ulama kita, langit si kita dah ada dah. Langit si kita dah ada, kata ulama kita, mengesuah ke langit yang pertama. Si kita dah ada, mengesuah ke langit yang pertama. Ulama kita kata kesa, langit yang pertama apabila dibandingkan dengan langit yang kedua seperti cincin diletakkan di tengah padang pasir. Okey, cincin ni dijibalkan di tengah padang pasir. Langit pertama dia langit pertama kita dah ngesuh langit pertama beli. Tidak ada mana ngesuh langit yang pertama beli. Teruk luas dunia dah. Teruk luas dunia dah. Dah apa? Tidak ada. Di mana soal langit yang pertama kata ulama kita. Belum sampai ke langit yang pertama pun. Langit yang pertama apabila dibandingkan dengan langit yang kedua seperti cincin diletakkan di tengah padang pasir yang sangat luas. Langit yang kedua bila dibandingkan dengan langit yang ketiga sama seperti cincin langit yang kedua diletakkan di padang pasir yang luas. Begitu sampai langit yang ketujuh. Di dalam kisah Isra dan Mi'raj dalam kitab Dardin, Nabi Muhammad kan dibawa menuju namanya Isra dan Mi'raj. Isra adalah dari Madinah dari Makkah ya menuju Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram kemudian ke Masjidil Aqsa. Kemudian dari Masjidil Aqsa yaitu menuju terus sampai Sidratul Muntaha. Terbukan rap kata ulama kita. Di dalam kitab Dardin diterangkan setiap langit itu ada malaikat yang menjaga. Jadi ada pintu langit, setiap itu ada malaikat yang menjaga. Kata ulama kita kita sudah sampai belum sampai ke langit yang pertama. Bagaimana kaifiatnya? Jadi kalau zaman sudah ada, ini kita kata. Jadi zaman sudah sebenarnya, zaman sudah ada ilmuwan dibagi dua. Zaman sudah ada antara yang percaya dengan langit ini bentuknya bulat dan dengan ilmuwan yang tiada percaya langit ini bulat. Dia percaya langit ini datar, dunia ini datar. Ada dua sekarang pada dunia. Terlepas daripada itu, maka yang menjadi keyakinan kita
bagaimana besarnya Allah tiada dapat kita bayangkan. Mengapa demikian? Karena kan pernah kita bahas. Jangan sekali-kali engkau pikirkan pada pikiranmu tentang zatnya Allah. Jangan. Pikirkanlah mengenai ciptaan Allah. Bagaimana Allah menciptakan. Lalu ketika kita melihat ciptaan Allah, apa yang kita baca? Yang kita baca adalah Rabbana ma khalaqta hadza batil. Ya Tuhan kami, tiadalah Engkau menjadikan ini dengan salah. Artinya Allah tiada pernah menjadikan itu dengan salah, tidak pernah. Allah tidak pernah salah di dalam menjadikan. Tetapi boy manusia keliru. Kai salahku ya Allah, Nino. Sehingga ia tidak bersalah, merasa dirinya tiada bersalah. Sedangkan kita selalu disuruh mengucapkan istighfar. Amal kebaikan pun yang kita lakukan disuruh istighfar. Pul kita sembahyang, menjadi tak ada. Kayak yang kita baca biasa. Istighfar kan? Jadi biasa di dalam belajar sifat 20 yang sudah dibatasi jangan dilewati. Ulang dilewati. Yang sudah dibatasi jangan dilewati. Tidak boleh dilewati. Dan jangan mencari-cari sesuatu yang kita tiada pengetahuan mengenainya. Itu membayangkan dia bagas kita itu kan lantaran kita ini bertubuh kasar, perlu kepada yang kasar-kasar tubuh kita yang kasar ini. Perlu kepada makan, perlu kepada minum, perlu kepada yang kasar-kasar lah. Yang zahir, yang tampak-tampak. Ada lagi makhluk Allah yaitu yang bentuk daripada tubuh mereka lembut ataupun halus. Tempatnya pun yang halus. Kalau kita ya harus berdiri tempat yang kasar. Perlu kepada yang kasar. Contoh Nabi Muhammad SAW. Dan kita bahan misal untuk mendekatkan paham. Kekira manusia yang paling makrifat di dalam dunia ini siapa lagi kalau bukan Nabi Muhammad? Yang paling makrifat. Kecuali Nabi Muhammad. Pertanyaannya, Nabi Muhammad itu kebal atau tidak kebal kena benda tajam? Tidak kebal. Tidak kebal. Karena pada satu pertempuran Nabi itu terkena tombak, tembus kulit beliau oleh benda tajam. Kalaulah seandainya bagi kita yang sudah belajar, tentu kita sudah tahu nama besi. Besi itu ada namanya.
Dah label ngata ke dia label dah. Kami salah. Kain ni nah. Sin namamu besi ni nah. Sin namamu besi. Sehingga dia tidak lagi tembus kena benda tak. Edukasi kita bergenda orang tu yang dirahmati Allah. Maksudnya jangan sekali-kali kita bersahabat dengan bangsa jin. Boleh kita bersahabat. Abang bersahabat usia ketambil. Nampang bersahabat usia. Tadi ni limo ni nak kukira. Belum pergi suat. Pergi limo. Pergi lah. Kenapa rimau tu? Jadi bagi limo ni kadang-kadang. Ni nak siah baru. Gulu. Siah baru. Siah gulu bila? Jangan kita bersahabat. Karena dek kita mengket tebakan dan sahabat kita tebakan yang model-model begitu dapat nanti membawa kita kepada kecacatan di dalam tauhid. Kenapa? Kita sudah memohon bantu bukan kepada Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perhatikan bagaimana Nabi Muhammad tawaduknya. Nabi Muhammad waktu pergi dakwah ke Taif, sila pergi dakwah ke Taif. Sampai di Taif dilempar pakai batu. Wah, dilempar, bahkan kepala Nabi diceritakan kena ni, loncang dakwah ini, baju itu kayak gelana dakwah dah. Loncang ke meledu gelana. Waju ke bawah habis kena dakwah dah dari darah Nabi. Sehingga kata ulama kita, dari dakwah dah mancur dah. Jadi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dakwah dah sapu isi dah mentonton sida. Lo dakwah bahasa sapu isi dah mentonton sida dakwah dah. Jadi kata ulama kita, kenapa Nabi berbuat demikian? Seandainya ada darah Nabi satu tetes saja jatuh ke bumi, oh ini tak ampun. Ada satu tetes darah Nabi jatuh ke bumi, ini tak ampun. Wali malaikat dan itu tagang-tagang malaikat. Ya Rasulullah, oh malaikat penjaga dulu. Ya Rasulullah, perintahkan aku ini. Ulang kata Rasulullah. Oh malaikat penjaga ini, ya Rasulullah, perintahkan aku. Ulang kata Rasulullah. Kemudian Rasul berdoa di bawah sebuah pohon. Yang kata Rasulullah bagaimana? Allahumma hdini qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, beri petunjuk hidayah kepada kaumku karena kaumku tidak mengetahui. Jadi kemudian cuba nak kita sitok nak kena kadeh nahan misalnya kena kadeh misalnya nak honda kita punya lah masuk kita buat kafe kita gaji si kayak si nak pangkatnya lah misalnya nak kadeh nak kau minta dia kau tu. Itulah kalau tabrak no dah kali-kali tu. La ilaha illallah. Padahal situ amin kan? Rasul masalah yang besar kecil. Ledak pepatah halah gini. Pepatah kita ngalah dah apa masalah ni. Dia kayak gelana, dia belit benih gelana ni. Kalau orang punya lah. Dik punya pak? Pecutkan. Dia belin pecutkan. Cut
Menikah. Ini mempah tu. Ini apa ya? Dia sentak? Malat ni pulat no. Malat ni? Cuak ni? Melihat malat ni? Berarti menurut kita kuning dia orang alas ilmu ni. Berarti kuning tengah ke situ. Tak kegurung kalau istilahnya ilmu orang alas zaman-zaman kali pengagak aku pengetahuan agama ni bakas. Makna ni bakas. Sehingga mu dikatakan dia belin ni cut ni menikah. Ini kasih kita orang alas dia orang alas dia. Apabila kita mengamalkan kai sini sohkan kalak dubekan ni bagas adat-adat resam alas tu, insya-Allah kita akan selamat. Cuman kita tak faham kita sinjakan kalak dube. Bagi contoh bisa bagi contoh. Kami waktu cut aku ingat sudah ni Tegaluh ada kerana di push au. Puang dia butuh goli dia, butuh nguam tu beli batang hari. Jadi di tengah pusel kuburan. Aku nak katakan nehu kalau katakan pola ni. Dia lewat ke kuburan, senang kau ucapkan assalamualaikum ya ahlan kubur. Ucapkan ini dia lewat kuburan. Dia ucapkan kain. Nah, kau kena kisah kai lah. Kisah ikut. Kena kisah ikut. Sebenarnya ini orang kena kisah ikut. Pantangan. Memang ada Nabi menyatakan demikian di dalam kitab Irsyadul Ibad. Dinukilkan di hadis ada seorang sahabat. Kayak kata ya Rasulullah aku dalam aku baca. Ucapkan assalamualaikum ya. Sahabat diajarkan. Karena kita tongcuk kan, apa paham kita mau kena cepiang ni. Pikir kalau kita di hari Jumat orang tu kita ngelarang kita membahas. Dan tak akan ingat. Di hari Jumat kayak gini. Ulang nangkih, belum. Kayak tu leh. Ulang melawi. Dapat tu leh. Ulang nangkih batang kayu. Dua hari Jumat ni kenapa? Karena hari Jumat adalah hari raya. Kita sedang berbalik. Hari Jumat kita laus mabahan, hari Minggu kita istirahat. Santai lah. Alah duwe. Nak tidak harus kita pahami. Di malam Jumat pulang kau kosongkan saji kubun. Nakan. Pulang kau kosongkan nakan. Nahan arwah. Dan indahnya nakan. Puas Ede maknanya bukan seperti yang diucapkan. Artinya jangan kita tidak memberikan amalan pada malam Jumat. Jangan kita tidak menghadiahkan Fatihah. Jangan kita tidak menghadiahkan sembarang doa kepada ruh. Oh yuk nakan. Kalau dunia kan mekias kan kadang-kadang. Kai gelap kias baca celalah. Kalan duwe. Kai kata kalan duwe mantap. Munding suara. Ulang nyadi muka pintu.
nan dawuh poto munan. Mula gini no. Enda maksudnya begenda. Dia kali mau pakai kadeh kin, rumah datas. Boleh begenda datang. Rumah kali kan. Dia nyali muka pintu, dawuh nahan ipon na puto isi pot. Dawuh na ida mumpung cengkah ya nahan isi pot. Dawuh poto temunan. Oh iya tak garu ya. Ini kita pahami ni. Kita pahami. Jadi makalah dubai ilmu na bagas. Bokas ini kayak ini. Mana? Bokas ni. Kalau tak ada ni. Pan pintu. Bokas ni. Numpang ke pokas. Arti tu begenda. Jadi mungkin bagi si kurang faham kami kadang-kadang, kami teliti betul ni. Semua hari dia kita kalau dubai dia lino kemesengan lawi belit kaya yang dilakukan mengumandangkan aja. Mengumandangkan aja. Contoh tu bagi kalang dubai. Dia mangan aku pingat ni. Waktu mangan ada le gelana kuang. Ada kuang ni si tundut ni lah. Amak kaya. Amak burung dia senenaran le ni belakang rumah bulu. Posisinya adalah untuk mangan. Sebelum mangan, amak itu wajib dikembangkan. Kata kalau mentua dubai, dia mangan tak pakai amak pantang. Tahu tu dia nakan dia dabuh nahan semin atau metano, dia tangis. Was hatinya dak kena pangan. Kita tak sanggup dak iya. Kita tak sanggup dak iya. Sanggup. Sebiji dia 6 bulan di Malaysia ni dah. Sekarang serimah 6 bulan di Malaysia. Jadi kepena di dalam adab-adab diterangkan oleh ulama kita. Siapa yang makan pakai Saprah. amak gini, maka hatinya dijauhkan Allah daripada rasa miskin. Hatinya dijauhkan daripada sifat fakir. Edi kasi kalak dubai, tak geguru kadang dermawan bahasa lagi. Suka memberi. Edi kasi kalak dubai dia ngalah dia kalau anak saudara kita tak tanah kahu hari, tak ada pagi, roh yang menusun mata lah. Roh ini gak ukurnya bang dapat kedah ni dah. Tanah bang dapat kedah ini dah bangun ni dah. Orang tua kita lah dubai. Dia sedar, dia tidak. Oh. Jadi kehidupan kalian minta pengku. Ini memaksudnya ke Kaji membuat tanah membelah. weh. Rasio ni maksudnya Pak. Rasio hati. Jadi rasio hati kita ke kuning. Itu pun rasa itu. Cuma kasih ikan. Weh benar. Memang betul keadaan. Tapi artinya kalau dubai walaupun dah kita katakan sekolah ada datas sebagai sedar. Adabnya, resam, tata keramanya. Jadi maksudnya begini, yakin kepada amal. Kemudian kayak itu kemudian amalannya sedikit tetapi tajam. Bagi sedah kebuenan. Dan kalak dubai, ingat kalak dubai ni. Dia tanduk ke seru ame-ame, tanduk ke kalak metu, balatu ni.
membagi sifat 20. Sampai bayu di kalam tu ni, bayu di sifat 20 he kena. Aku lah pernah pergi ni sampai rumah kami lah ubok ni. Di kalang Dubai ngajar masa ni bawa so ni sifat 20 he bagi kain gelar ni. Pokoknya ambil baju yang sifat 20 itu ni. Pertama wujud artinya ada, mustahil tiada. Yang kedua kidam. Jadi terus 20 sifat. Jadi kita sedang Edi yakin. Dia malah aku pelas lengku. Dia tidak ada buat pegawai. Arti tu kena Pak. Gak keteha pengaruhna, gak keteha kuina, dia yakin kita mantap tebakan Allah. Insya Allah Allah akan memberikan peluang, memberikan jalan untuk kita. Ini kasih kita pelajari tulis sifat 20 dah. Anda aku yakin dan percaya dah. Sebelum kita tutup, ya, Kak. Jadi waktu kami maca ni Tanjung, kai kata saudara kita ni Tanjung, Ustaz, ni kami dendak belajar sifat 20 dan disurahkan. Haram pe. Bagai-bagai si waham kami kan Allah itu melihat dengan mata. Kami kira Allah itu mendengar pakai telinga. Begini kami gak ada dendak. Ini yang mau kita hilangkan. Jangan insya Allah kita penahan kan disiapkan. Kalau sudah sampai ke halaman 8 kita pagi bawa batu. Kita sekarang sudah halaman berapa? 6. Tinggal gopudroh kan? Gopudroh kita. Ini kita tu gede dah nu. Sebuah handle seminggu nu. Sudah seminggu. InsyaAllah mengepuasin kau pakai batu. Atau gandu pakai batu bagi. Wajib bah batu gandu bagi. Jumlah batu na 24. Batu. Ini yang dapat kita sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita hidayah dan memberikan petunjuk di dalam makrifat mengenal kepada Allah Subhanahu wa taala dan dikabulkan segala hajat. Subhanallah.